paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Kunak na nagawit ka ng tituyang. Ay, saan pa'y kaanakan? At dangamin na patag nga ipagakan ka. Ha? Anya day tante? Mabalin ti mangyawid iti igada. Mabalin ang tituyang. Ay kun, isuputan nakmatan ay iti pansit kun adubaw. Mabalain raway na kaanakan. Ay na, sana parikot day tante. Tutal, adumot ti sagana ti anak ko ang nagkasangay. Ay, wun nga raw kaanakan. Ay na, nagdakkel pa'y jay cake ti anak mo. Abangan no sa inyo matla maibus day ka. Wan nga rod ante. Sayang no sa inyo maibus kaanakan. Madadaon laeng. Iso nga ipadawat yung tidaduma. Sige ante, mangislay sak iti cake. Tayawid yaw. Kababain mo't akaanakan. Adula una yung titid mo kanyak. Ay na, awan ti parikot iti day tante. Adumot ti sagana. Nakimas. Nay, inayado mo't atimangan ba daw? Di kan sapay agang angasun. Mabisina nga raon. Ay, mala, ipapas mo nga rod timangan. Sa nabalikan niya, tanangana kun iti adaw ijay birthdayan. Ay, agsubliak no bigat ijay balay daruwina. Hanya teramida medya balay daruwina aka anakam ngay. Ay, kwa, adda nga min dawatag. Jak na ibagakan kwa na itay, taado ter aramiden na. Makan ka di mananday ta? Saan? Mula ti dawatag. Ay na, nagado ti mula na iji arubayan da. Ay, kanakan. Imayak manan dito'y balayaw. Anya ka diti ibagam ang tituyang. Nakitak ngamin idikalman nga ado ti masitas ma. Ay, awan ngamin masitas ko akas ta iji balay may. Ha? Nagpipintas dagiti masitas mo. At dapay urkijam. Ay, kuma, madanak mo't itikas ta ang masitas, kanakan. O di agmula kayo mat, ante. Ti parikaut, awan ti igatang ko iti kakasta a klase ti masitas, kanakan. No, adda ko mamaasi kanya, kat padawatan nak, ay kat dakkel unay apagyamanak. Umay kante, ikang ka iti imulam. Ah, ay na, kababain mo't kaanakan. Ibagam tukit di kanyak nagdadawat Apay ko mga ibagak ti kastangay. Nagadua mula kante. Ah, Ikang ka iti orkidya. Tapno adamot imula mi balayaw. Maritoyang, anya day ta ilaklakom? ay kwamaray, orkidya, kun masitas nga agsabong. Ay, ne, nagpintasan day ta nga orkidya, Maritoyang. Ay, kursunadak day ta Ay katgatanga mon amaray, ilakuklaken ka itinala ka aprisyaw. Nangalaam ka dagita amasetas. Awan mo't ti amok amulam akakasta. Ay na, napan ko ginatang ijay ilay, ta ilakok mo't. Agganan siya aklabasay, mabalinaw. Ne, mayat day ta na panunot mo apagkwartaan Maritoyang. Alang nga rod, gatangak day tamaysa nga orkidyam. Ay marikwanang, gatangam mo't day to yan amasitas, agsabong day tano dumakkel. Wan, amok day ta klase ti masitas. Ilakok kun ka itinala ka aprisyaw, maray.
Sigurado ka? Wen, marikwanang. Ala, gatangamon kita lugasot daytoy may sa amasitas. Na, 300 dayta? Wen, Sige, gatangak nga rod amin dagitan. Yig mo dito'y tabayada kaon. ay wen, maray. Ay, imbagpay dayta orkidya ta aprosam ba ng dungo. Na, Ay, imbagpay dayta orkidya ta mingmingmingam ba ng dungo. na, Imbagpay dayta orkidya ta ipatpatag mo ba ng dungo. na, Imbagpay dayta nga orkidya ta bambantayam nga agmalmalem ba ng dungo. na, Agbalinak lakuman nga orkidya. Tapno ipatagdak mo. Hey! Ah, Sumardeng ka man dita, Inteng. ha? Ay, sabali manan ti tangtang abam. Ay, mabisinak nga rodin. Kaya't kuntimangan. Kaya't mulagayam nga isaganaan ka iti kanam. Nagadupay la asaom. Nay, napayakit kita ti orkidya, angkay. Anya nga tano ikatinta ti bulong dayta nga orkidya. Ha? Pirgisin ta dagiti bulong na kwaraw. Ay. Kayat ba? Madi mo ta, angkay. Ah. Agungat ni antibanang. Oh, saan nga agungat natin? Padasing nga ikatindagiti bulong na. Kalpasan na. Isaw, tidengdengan ta nga ipasidakan ni Antime. Yay! Isula nga mintas asikasunan. Nagita mula na. Heh, Ay, pagsilsilusam dagiti mula ni antay, angkay. never! Ay, Sibugam man dagiti mulak, tadararamidas. agsibog ka kanaw. Ay, ni Kwarugan, timagsibog ka dagiti mulam. Apay asak ngay. Ika, timang sibog. Kwarog, Uncle Nak. Ha? Sibugan. Isak man, anti patudo ni maun. Imay kamat diti balay, anti tuyang. Ay wen, kaanakan balawng. Umayak mo't umiliw kada kayo akakaanakak, ah. Ay wala ha. Nabayag asaan kayo ngay imay. Nasaya at mat, nakalagip kayo. Kunakun ka, ado ti masitas da, nagpipintas pa'y. Nay, kitkitaan nyo mat dagiti masitas may, anti tuyang. Ay wen, ay na, ado gayam ti masitas siya, balawng. Wanantay, nagagat ngamin nga agmula iti masitas ti asawak. Ay na, nagmayat akitaan no ado ti masitas. Makaayayo akit kitaan. Apay antay, awan masitas yun, di balayo? Ay na, awan nga road balawng. Kasano, makamkamtod kami mo't iti kwarta. Kasta ka day? Wen, bagiklatan ati umapapal kadagiti kaarubak nga ado ti mulad ah. Nang runa kadagiti masitas nga agsabaw. Ha? Ay na. Malagip ko day di tatang mo akasinsin ko. Imutang idi kanyak sakbay anatay. Ha? Ang binaybay ako na. Linipat kun day nga utang na tagkasinsin kami ka nga raw. Kasta ya, anti tuyang. Ay uwan balong. Total, kasinsin ko mo't day di tatang mau. Iswa, padawatan na ko na iti masitas mo. Ha? Uwan balong, dumawatak iti masitas mo. Awan mo't sabsabali ka na tayo. Agkakabagyan tayo ba? Ada ni Maribanang kapitan. Awan. Napan ije binggit. Anya abinggit nga ibagbagam, Ha? Inteng. Ay, Aha. wah. Ay, ne, marito yan. Anya day talakaw? Ay na, nagpipintas amasitas maray. Na, ay, wanak paisaw. Ay na, nagpipintasan ang masetas dagita. Nagasto. Ay, gumatang kan maray. Nalakalaang ti presyo na. Basta sika. Nagngina. Ay, sumardeng ka man dita, Inteng. Nagalas pa. Na, sumanao ka. Sige, Maray. Gatangak day tadwa ang masetas. Ay, sigay maray. Inteng, ikanak man pa'y iti kwarta. Awan kwarta! Na.
Agong ungat ka? Saan? Na, Apay kumangan nga, gungitak. Ang magalas na kita sabong. Kasla sabong matinatay. Na, Pangit. kaslagkagkad mo't ni Kapitan Maray. ay, saan ang mabalain? Nala, irwar mon jay kwartam, inteng. Na, Tabayada kon dagito'y masetas ni Maritoyag. Gimatang kamot gayam iti masetas kan ni Maritoyag, Marikwanang. Wen, maribanang. Nagatang kulaang itinalakadagita. Ay uray siyak, Maray. Nalakala apresyo ti pananggatang ko kadagita nga orkidya. Nagpipintas da, saan aya? Ang pangalalaan nga ta ni Marituyang kadagita ang masetas. Awam mati amok amulan na. Win nga rod. Nakuna na idinaminsan agat gatangan na ijay ile. Patungan na lakano iti basit. Mabalinan. Sa bagay, nasaya at matikas tangar aramidan na. Win nang runak at nagrigat ita ti panagbiag. Gapo iti daytoy a pandemya. Wen nga rod no saan kan nga agsalukag, awanen ti kanam. Agpaiso dayta, Marikwanang. Ay, anya gayam ti gatangam, maribanang. Ay, win kayam anya. Ay, gumatangak man iti sardinas. Sagpawak man iti pareya. Ay na, nagimasan ti sidaam. Win amaray. Malan lakwan na kaon. Ta sigurado mabisinan ni Inteng. Mapitlaan nga road, mare. ha? Sardinas? Na Ay. apay akas taunay amulagat mo nakakita iti sardinas. Ay. Agin? Anya nga agin asasawam. Na, ay. Sa bali mo't tiluto na ita. Tasagpawak mo't iti pareya. Ang isulat tayo a sardinas. Itay agsapa. Sardinas, nasagpawan iti marunggay. Ay. Ay, sana bali. Tasabali mo't tisagpaw na ita. Ang mga na itong rabi sardinas manan. Iso nga ron tinala kaagatangan. Heh, Pandemya ita, Inteng. Naskan nga agimped ta. makagatang ka iti orkidya. Di ka makagatang iti naimas isidata. Ay. Di mo man iramraman dagiti orkidyak. No di mo kayat timangan, ay makaamo ka. Syaklaang timangan. Apay Uncle, nagsagit ti panangkit kitam kadagiti mula ni Antibanang. Oy. Apay yan Uncle. Kaya't ko adadaulin amin dagita mula ni Antay. Ay sana, agungot ni Antibanang. Anyang amin ti basol dagita amulan ni Anti aya. Dakal! Ha? Diya ko nagsida iti naimas. Gapo ka dagita amula. Isulatan ti tartari patun ha. Ay, agsilos manan ni Uncle. Dapat patid ka din dagita amula nga mitisak. Dadaul ko. Ay, saan Uncle? Ah. Awan basol dagita amula. Masyan kamut Ayan, di ko silyam. Ay, diya ka mo Uncle. Oy, pangasay, di mo dang randag iti mula. Kaasi damat. Kung tarak langan dagita amula. Ha? Uno ipaddapaddak ka. Yay. Tuyan. Kita am ti adda dito internet. Darasem. Anya ngay dagita. Kas tuya klase dagiti masitas ngayon lakaw. Saan ka day? Ay, unag paisaw. Nagngina ti presyo da. Uray dagiti orkidya. Ha? Ay, saus. Nagninang agpaisaw. Di orkidya nga inlako kin ni Maribanang. 2 mile ti presyo na, ha? Ha? Kit di mo't masitas nga inlakok itinalaka kin ni Marikwanang. Sa nga ribo ti maysa. Uwan nga raw tuyan. Ay, una yan. Sapay naglaka ti panangilakok iti maysa. Ay, nalugi akba dong. Ay, nalugi kang agpaisaw. Tuyan. Ay, mapanak itamot lang iyabalay da Marikwanang kan Maribanang. Inaksingiran ida. Ay, sana mabalin na singiran na kitikas tagatad mare. Nalpasan titulagan ta. Nalako mon itinalaka kanyak. Diyak mat amo nang inagayam ti presyo na maray. Iso nga adaotang mo kanya.
Na, ay sana mabalin. Nalpas nga ron ngayon lakom itinala ka kanyak. Ay, ipabarangay ka, marikwanang. Nayunam, dyan bayad mo kanya. Mas daawakan ka Si kataglaklako nga maapay adi mo amo ti presyo dagiti masetas. Ha? Ipabarangay naklat ta. Sungbatak amin nga ibagam. Ay, maribanang, pang-aasim mo tin Nayunam dyan bayad mo kanya. Nagninagayam ti presyo dagiti orkidya nga inlako kan ka. Ha? Ay, saan mabalin Marituyang? Na, apay nga umis-isem ka, kapitan. Mas daaw ako sa'yo Di mo amo ti presyo ti ilaklakom. Ay ngam kapitan, nakitak ngamin ijay internet nagngina dagiti masitas nga inlakaw. Saan mo't nga imbagbaga dagiti kakaanakak anang ipadawat kanyak anang inagayam dagiti amula. Ha? Kayat mo asawan. Dinawat mulaan. Ay, kunak man no ginatang mo dagita amula ijay ile. Impadawat dalagayam kun ka. Ay, nagalas talaga ti ugali Marituyang. Ah, Padawat dakan ka. Ngam apay nga inlakom ngay. Ay, sumot lagayam adi mo amo ti presyo dagiti lakom kuwa nga men, kapitan. Jay. Panyagsangit ka nga dalupisa. Hoy! Ay, Maritoyan, bumagdar ka. Di ka agkula idag di tadaga. Nay, nakarugrugit ka. Ala, inakila ko dagiti orkidya tapno adda ko tatabadang. Agtal na ka man mat intay. Ay, anawam kit din ni Maritoyan. Ay, kaasimay. Ay, Marituyan. Kababay ti kastangan aramid. Tumakdakan. Basol mo mutlang ti amin Ay nanatoyang ayang. Awan ti umuna ababawi. Masig amin nga adday ti udi. Impadawat da, ilakom kit din itinangina. Ala sige, didon. Tinaggibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin unya bida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bolyeser. Ken iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Ayaman kami, iting kay panagdengag.